Өйдөк киһилин кэпсэттэккэнэ өһүргэһэ суох истэ үөрэн, лэбэй киһиэхот үөстэккэнэ сатабыл булан эн куота үөрэн. Сакам сирин дьону сэргэтэн үүмүт үтүү күнүнэн эхиэхэ итиистиң эгэрдэ буоллун. Эстибэ тэрчими кытаанах доробиянын уонна бага санаату олутун багарабыт. Күндү көрөөтчүлэр үчүгэйэн бу сирге бириге анаан үлэлий кэллим, мин итаатчы Индиран. Бүгүнгү бириге Сака Республикатын культуратын үтүөлээх үлэхите, намулуухун бычоттаах олохтоого, Россия кудуухуннуктарын уонна суруячыларын сурналыстарын союхун чилиэне, Анна Николаевна Зверева делегация теринен Японияга баран келлен, кини олус итихилэхтэг быстапка туроран келле бутухунан кэпсетиэхпит, оны тэнгэ саңа суруячыны кытты билсиэхпит, оны өссэ тайскай массаж туаққа тухалағын тухунан билиэхпит. Бүгүнгү бири олус керэхсэ билиэх болу, онан эхэгэ эйтылар гытын, түрдэн икки оту тағыс тоғуғын сеттеген немерге эриэн берэрин. Исымы сонюга кыттын бағалақтар кытаатын маннык эйтыга хоруйдан эрэм. Сергей Зверев кыл ола үхүйэнгэ ологоран турбут опера уонна балет аңардаах айымнетын ата. Ысымыс ытаатчылар жизенден суруюң бирдетеиң коруйу суруян бараңыт биэхимбиэс сетте он сеттеден нөмерге ыытың. Онтон аан бастыкынан септе хоруй ыппыты көрөөтчү биһиги эреллээх партнербутуттан ус экспомагыныттан сертификат сүйөн ылыга. Кихи бир серге олоран каалбакка атын сири дойдуну кериен, үлетин камнахын билихиннерен дойдутун тухунан кепсен астагана, эйигин онна эн дойдугун атын норот атын дойду жана билиэхтерем. Бүгүн кепсетер ылжыттарбыт ырах Япония серигер тиен бээлерин үлелерин көрдөрөн үрдүк бихире бил ылан келбичон болаллар, ол курдук билсен сагылыкка. Анна Зверева кудуохуннюк, сурналыс, режиссер, олонко дойдутун ухуара проект автора. Балетмейстер Сака ССР культуратын үтөлөөх үлэхите Василиса Романова, Котугулу илиңи Федеральный университет профессора, филологическая наука доктора Людмила Ефимова, Кудуохуннюк Сака Республикатын искусствотын үтөлөөх деятеле Александра Бочкорева Иннокентьева, онна истеннен ССР потреб кооперация туйгуна Дарья Константинова. Үтөө күнүнэн. Вчера күнү доктор бу Анна Николаевна бастан эйиттен сагылыкка эн Японияга бу улахан делегация болату бараңы тегим эн бен туз бен быстапкаган ыттын быстапкан ситихилахтык аспытынан итидиги сини кагаделибит. Оннотон бу канды кемге ыңыры келен хеп онна кайдак баарынан кайдак мустан ким ыңырытынан барахырттыгы дей. Кырчык бу улахан терехин бир күннак эветер бир киһи бартоңур бу жылыты болбатак. Манна хүрдәгәр бәкһе кыттыган итагаян бу үшүйдек бе ситилекти кыттан келди бит. 11 болан баран келби бит. Ото бу баста кытнан бе тынча 2 тынча 12 хыллакы баран мот улыгы международный туакка выставканы баран көрөм бисен келби бит. Ул кеннеттен эме 14 хыллакы мин үрнәчләрем Ульяна Горовна Миронова Мирнеттен, онна Өлентен Татьяна Викторовна Гоголева, она нам там скульптор, кино миньор не чем бывает, она баран кино мозга шуду улелир, Николай Огоньоров болан баран келенер бихитен, то бихи выставка вот не попад, он баранлар туроран келбиттере. Ол кенеттен Россия, Япония посолы Евгений Афанасьев сүрдеген жен бихирен, то жон бихирен болу, жон бихирен тақтереже. Ол ехен болан, это кендер опсиянан жапонер бихи оғырынан нахалелер бітін нахасы оғылдар. Оғыры күрдік турды юнка үлі болдайды. Онытын жигине бихине или үлетел бах. Онын ол Евгения Фанасия бол кенеттен меха суры гиппыта. Онна бу холовра қанды барыр бәару дуғына кемгер келенген бұстап кала. Бихи туақ бар кылларын бартын ұрық бұтже. Олейін бу туаққа бу бұстап кала айты информационны туға қачы ета әңгіна рекламатын егінін Япония бәдің ұрды. Олейін холовра бихи. Онынтын бу манетерийге Бия бұл ұскутны, туақ ұскутны тіге Россия таға сәсіясеті бар. Манда бұл сақа херия қастада келі хаджуыд, Ирима бөбіне ден бе салай ашылақпыд. Ол кене ұлғаннық тәриянер бұл бұстапқа болла. Оны бе мақтан етіпед бұл сақа республикатын тасы ғынларға министерсті бәтігер, министер Владимир Васильевка, оны культура министерігер Владимир Тихановка. Оны түн осынан бейін өйәбі жөндер әлбәқтер. Бұл Ольга Николаевна Федорова, Якутия авиакомпания директоры Гар, Алмаз Ерген Банка, Людмила Николаева, Солнечный Тур, Надежда Николаева, Березкинаға. Осын онна
Дюкуской куратага туа культура управления начальника Антонина Карякинага. Он да эльбахтер мен ханек пар бу кинерши халги этиахтер жаханы. Вот это он бир болан келгитчи. Бу жону кайдах таллыгдыш. Итинне болана бир буньене суздалга улаха международный фестиваль болар. Эмия улында мия Россия Япония посола, Япония, Россия посола, мне коллеги бутерки. Он, кем бибарамут якутская свадьба, дембо Александра Самсоновна Башкирёва Никентьева улакан болотналах, улулетин ильдемет туах якутская свадьба день курдер бупит. Он тон худашью ду курдеремет сетихи вагона уламмет эмия. Он то потом Сергей Зверев кыл ула тойугунан сагаламмет. Улак болоттах баякаллан бихи Тухпот кордюрубитинен арлланинен, что бывает. Осенен хашедук, эми кордюрн кербипет, олкеннеттен бигнобаже. Тухким Александр Самсоновнаш, бидинетто кордюрубул. Осенен бибо манна кербиджоннор, баре саме диктетеджем бар, биле ого балаганголор хатскатаганна вари. Бихти баре балагантан таксвиджомот. Олим была она, бубы стопкала мне Александра. Александра, бедный ты, тоха этногрипическая, конечно, когда у людей не дебар бита, он бедный, бу холоры было расчулар, уксивит, усию на холбур джамбат. Оле ветер бегини, епи джоннер, беге белер бите, хелер бит, холоры тухнча, агусюсалар дака, бите хинди, которые бы полахтане беге. Он тоқсус яғылар дұбат, әттен оны бұбілеген өсі сүйлбе бейді, он тоқсус сүйлбе бейді сүйлбе бейді болдақ бітші. Онан қайдары білі бұл сиері тұмы сақа түгінен иджі хүйдеп болдақ. Онан бейіға жігінен бар бұтығыр дағаны сүрдақ туақ болды. Туалақ дағаны, оны өттен іспетер бәрі көндірдіқ бітші. Бейі бұл ұшыны салаятшы бұд Людмила Степановна жетіндік. Сеп, антон, бо Японияга же кайдах сардтигат, јанна делбирге ден сир том тухнан сардатингрен Людмила Степановна. Делбирге ден сир том ден алар гребо батак, бо тур тула гомуктарга, оно тахнан тунгус манчур, еве нергемен келебке ми бар, монгол тула гомуктар мане дебдирге ден аттуктарн сеп сакалар тур дел делбирге, тон тунгус манчур тула тар дербирге. Онан бұл сертом күрдәң бұлыргысы істәң ұтықтақ дейін әтек қағып, маңы бұл сақалар сайыны күртсілдерігі, сайылға тақсаларыға, миллион ғылас кем, сыбдық кем, өте кем келбетін өрі өтігер тұроралары біт. Оттан делбірге дейін жегінен мұңғол түрттәң тұл дейін беге ағабын, ол күнен бұрын оттан сілігім ұтуға әппінің күрдік дерін. Манда боллана бу делбирге ыйырсыртом бәте делбирге саламалах болар. Ол салама тухунан эме бәте элбе источник кахурулдан тура делбирге халама бола тусмаган болар. Ол монголларга меоннук тусмаган хелинен оголлар оны тусмаган хелинен киргетилер. Же бу былыргы сыйрытому бу мен доотторум Японияга тиен күрдерелдер ятты. Мен тоқ бар билейбін көрүүм бардын түмен кинерге көмөлөхөн бербетим, оны оттан сетті елі әкпік. Оны бұлғастық сөп, қайдақ толыр бұқ күтін, тәрі күнді тұғаттар. Дәлберге сиері туыма, ол туғынан кәнді кеттін бейеқен Василиса Егоровны көпсен бұл ағы жүрді, әнт олар бұтын дей Японияға бірәдің. Тәрі, көрек қайын әрі. Кегел носхал, носхал. Кегел носхал, носхал. Кегее домо. Ағысилық сағалақ, аңе дойын.
чите ахнула саналах ан миче хотунэбем бетте көрөн мичекген анта көрөн махген уйгубото Beyan meten telkele Sühekte beye bit Sügürüye nere bit Hocukta beye bit Hong Kuyan Erebiye Tutur Aşçak. Çere Tom Vasilisa Yegorovna en barangın bu seri tomu tolardın. Hacı tühe dolgu tuğlağ tügen bu olay. Sürdeğ epeytinizde onu dolgu tuğlağ kemler astılar diye kumarabın. Ata min kırır dek bine asayılıkka ulağ bütüm. Yeninin John Norbut sayılıkka takkı serin tomunun rollerin görür etim. Onunla bir hayırlık bitiger sılayı ıhıaktar hıllallar ete. Onunla ohu akaydıların, ıhıak aydaktar yerlerin, oluq sağlan yağıtıdan bütüyor dılı, hasır dağını dılı hıcır eti bit. Neginan otan bu saka noropıt serin tomun, toluru otun hürdeğen intirehir gəmin. Bu Anna Nikolaevna, ona Lyudmila Stepanovna, Miha, Tolottorar gayet bitirger Allah diğinin rehta huakkehibin, çünkü ne tolottorar bollandı. Onu Allah kayın akastaba kurduk bile eten köyüs bitirger, çetem baro valanın körevindu haydahtu diyemin tolordum aten eti körbükü kurduk. Aha, oton Japonlar tehser getler? Jonlar oton hürdeyak bile kulturalak jon bolanlar Allah. Bolgoyan Allah ihiyen turan körellerin Aydere çok istiyordu bun. Niyeyken an onta nerelamınca, iti kenten karatı günkü hamdan ita var arrede. Aha, sen bilgin salgı kafse tiyapıt sen. Kündü kereçiler bilgin kılgas reklamına tohta bol, o kenne kafse tiyapıtın salgı kapıt. Bihigin nin birge bolun. Япония курдук арак дайдуган беги бир дайдулакпыт Анна Николаевна Звереван бетин быстапкатын көрдөрөн туруран келле. Жоттон бу Японияга кайда көрүстүлөрү, ондон бу быстапка кеме кайда каста? Отон туох биле барта эдетен улуу баланын манна беги бу күлөт тарбыпыт. Аха, онун онна баланы ити афишаны Токиога бәйлер белем нәбиттерде, бу мен сапарга бәйлер белем нәбиттер. Onu bolla bir hit tokurcuk tahas takpıt. Ona tuhaf cene. O to köşeleri ola barta ola barta çahınla. Tuhaf da barta tevhis denge kelini her inye gönen bolla ana bile tergidle ola gaman burada eli badan tardına hıcağın. Ona barı yürün kötün. Ola burası burduk barı burduk bu kulağından da rabalı hıcağın yürün kötü hıcağınlar. İnye gönen kihaka hıcağda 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 Bu kuduru bir kudurcunlar barar bıdıgar sami gara hani cem bolacı tahagasta kurup bir hijabı. Bilin emi eti köşüşe kekerine kire tahagasta gati bu tontu kutun bana Kültürü Ministerstü ödetten Arisi Nikolayna Dimitriyeva diyen ola birini aralılan Sürde Aşoyde kuluvara tuak parta amajnende gini şöy baytık aharan Ona keller bitigere emi kuluvara ola birini yukucu aviyakampanya beyti bulan kelen kepsetten tahagaskı diyengetçen. O senden eti Terehennak, sürdük terehennak çimin eti teriyerge kıttıs bu cengi bu kabarlar maktanı yapıtın bağırabın. Bu at. Onu tehalbaki hesir eti yottan bıstakka evet? Bıstakka bollana sürdük halbaki hesir eti. Onu bile etten tuğunan o sene bu kahvekke taksa neyinginden John Hacı'dan halbe sübihigi irikort oluk tabutu hübit. Pasişe'ye maska. Ağıyak günü higer tüyüsüz çeke kihi hilcan. Olaq konsul kim Andrei Fabrishnikov onda pasol Afanasi kim Gene Afanasiyev hürdəğən dənə bəylərmi astınlar. Onda bu bu stavka halı terkinir şöbə aytdıq. Saqayın gitdi bir eksə hevəstə aqbət etdilər.
Оны төбе помидордарын, ите туақтарын, оғырсыларын сейлордық бітті, ұшы сенері бітті. Онына тұран беге бұғатұртағыды, еге республикағыд бағылыға Егор Афанасьевич Борисов келігі бітті, оны беге Россия метасты ұйларға сығын, декустегі представителін Николай Васильевич Яконовқа, ете министер Владимир Васильевқа, олық әғарды бітін тердін және біттерін мен бұл күйіға қыраннан тердекпін бағырам. Онтон бұл олық туақ тағыз бұтын әл бақты етігі жібатты, еті барыттың баяғыт бар бүтчен оңы хоқтар болалар, ота ән оңы хоқын болар болар жібатты? Ота тіні осының сүш туақ ағуын түйт, онына тұғуын үлі тұрды. Бұ Александра ән сәттілініне жібар бүтінді. Сәтті онына бір ұлақан ол туғасы бәнір жібар бүтті. Онына болы ана мен әттің алты ғын түйет өлі, онына мирнеттен түмін өрін әчім деймін ғынан бірін білігін бәді олық самостоятеріне шөйдік студияны халай әгіздер Этеулияна Миронова бар, ол кенелерден әме ағыз тоғыз өлі бар бұты. Оны мастер-класс көрдірді бұты? Оны мастер-класс көрдірді бұты, оны мастер-класс көрдірді бұты, оны Олар ассистентанлар, күрдіғы шөйдік әме, әрджанар ғытты үйренінлер. Әрджанар ғытты кәлбеттер әді. Сәп, наға шүгей. Онтан Дария Гавриловның ән Салама оңырутынан жарықтанаған да? Бұл маны жөгім оңыр бұта бұ Салама. Бұл Салама жөгін кеме? Галина Нестерева. Галина Нестерева оңыр бұта. Тағынна... Бұл дәл бірге серіге тұмығыр, селтен оңғылы бұд, сетейіне тұғанды бұд. Тағында бұл байы долу тардар ден, ұлағыя, томторуқ, жөгі, тостан оңғылы бұд. Оңғылықтары елден үрді ағыш өздік мұманы тұтағылдан бұд. Бұл оң керкеге бары бұнды бітіне саламалақ бұд. Оның үші бұл туақ жем. Дария болғана бәті туақ бұлғысқа әнілігінде, бұлғыс туғар тұрсызғай комплексігар, енегінен болғана кенесі ол римба бөйбені ме бәті тұрсызғай геністі болағы, енегінен сібе әлоқтан келі, ол тұнан ағақтылы кәпсәрі е. Россия ассоциациятын ғалай ашыда римба бөйбені бәті ме тұрсызғай фирмалаға біт, оның кәпсетен ме дұтты ме Беге кеннері ме ванна бұлғысқа, туристическа комплекс бұлғысқа менгіран кәпсеттен өттін. Әме үлжетті кәлек болды? Өттін өлжетті кәлек болды. Сайын кенесі ғруппа алдықта, оны беріс әбенет еқпін барамын, үлелерге бүйе фото выставка әді ғырытты бұд. Өсені мені томық сірі ғырыттақпына, хақы әрін олақ просто бұрдың мұскі ғанды ойды құрды қанылар. Ол ең чақайдары бұ, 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 наға кере дейін сайынғытын көрдерер, әліне жуастарын, онына земля ана бар дейін, төбішім, итіннек туақ әмесі бәтші қартығынан әде бар бұпыт. Енегінен болағана көрін бұрынныр олау бігі сақайырын таптаты бұттелдер, оның өсі Японы өсі кел яқтайықтыр, Елгене Афанасьев болып, бәті әмей ғайын өсі келері болу, түм посол, Ресей посолы Японияға, оңына еті ғруппалар ең келедер, бігінігі та москвистер хидес бұттыра, енегіненнер жаққа үрін балайды тұн барытының көрдері атады бұтты жаңды бұл. Оның әті бір үсі туға жән бар бұл бұл жонлар әті тағығын еңін керейінлер чара харбағынан барандар. Бұл болған сақылы чара харбағыны. Чара харбағып сөйті ке қайдары туға сететі туақ болады. Ол ең болғаны бұл үйті сомұтуын еңін әтер бәсігіні бәлгеңіні барты неге барамыд оламанық толыры көрдерді. Жәрі Александра, өттен бәйін қарттыңаларын тұғынан білейінлер. Бұл әшмірдарға сайын болды бұд фестивалға. Үру ұйыға дейін үлем үлемінен композицион ғырбып бұд. Ол көніттен Россияға Япония пасуылда сұрдарға көрсен, әні көхін сапара күрсеққа дәрі дейін үңірі ғыр бұта. Ол серінен бігі барын күттін ұлды бұд. Онында мен бәйім сұрдарға әбілін бұл әдәрбін әдебәті ағым, ол күнен барын бұл бігін Японияға ағыз үлем копиятын. Онында бұл қарттығына ұлақан баңгерін әдеммен көрдірдім. Ағыз үлем әрас қайыз қалақ бұл бігі сақабыр серін, Олақпытын, жақпытын,
Улу мастардар быт үлелерін, кендер айымнеларын көрдер үлелер еттім, сүрінден. Оқырты наларға көрін үрдәғын сәркәтелер, япониялық тақтыры онына барар ұйыталылар, маннық түмінді дойдуға қайда қолырығы дейден. Бе сақалар кен тұттықтұрстақ бұд. Тұйыр климаттақ дойды бұтығар, наға жүкендіктерінен олырыр бұтығар. Оннар сылар желдәқ, оттақ, бәбіт тұшпал бордақ, кенердер бұдан байдық олырыр өп бітті. Оннан әтем әті бұл мен өлем, маннық бір сақалардан әлпе қолығы нектір өлелері бағылдар, Японияға Токия қорыққа. Мен дем картина галерея дейін, бұрстывашына галереяға бағылдар, бейлелер бітті. Оланны бар өлелерді бұл бейдіштер. Онна мен ағыз үлім көпиетін онна ол баңеры сапараға генеральны консульстыба, Россиятаға генеральны консульстыба жетігер бәліқтан келдім консульстыбаға. Оны Андрей Аркадьевич әтәрі бұл бейхақаға сақа сирін санатар, Россия бір ұлу жағылқай мұндыңын санатар ұғылық тәрі әбіттен. Онын бұл консульстыва жетігер библиотекаға сақа серін көрдер әрпі мен айымнелер бұнан бастықы тұқын ұғылында денетемін. Сөп. Ана Людмила Сипановнаттың етіқпін бағырыбын. Бұл аңдай дұға тақсын сері тұмы көрдерім төк әскелі ағай. Жабастатан тұран бейге дерін кілістек бұтықтақ, ербітін тұмы тұғы культурамдың атынамы көрдіғ Тіңнен үйретерге, чинтерге олғырар артығар ер. Аны бұл аны жаппон тұла, әте тұнғыс манчужур, түр, монгол тұла, омықтар тұл үйгер кейді. Кейдерден ұрақ чинтер әшіретелдер. Отын жаппон тұлығар бар, тұл ағатлығар әме ұрулу тұлдары, марыны тұлдарын әме бұлықтырын сөп, ол күлдің әме сейрі тұлым әме бұлықтырын сөп. Оның әйтін нік тақсан көрдірір, мен халық барын аға кескілдәк. Сөп. Василиса Егоровна, оны тұн әме енігетін сейрі тұлымы толырар саналаққандықтан? Олар бар әркәне дер саға Нұрудың үнкенсан бұллақпын, онына тұруран тұрабын. Онына тұн ұлығым қолы бұр ұхокайдарын, нәхілектерін ұхокайдарын арағын өретен әме арас дойдыларға таққан көрдірін тұрабыд. Онына ванна бардақтына де сері тұмы тұтуғабыд. Көрдіғін аттыған өйе айылар бұдыттан, сербетіттен, опозуттан болмық сүрет сіребекетіне тәңі ғыртынларын түнінләрі үргердемет әдінік ұңыр ашы бұд. Оның әте ұлақан бұл сер тұмың ұлылары ұлақан солталақ. Ана Николаевнан Японияға қастады баран кәлінде, чолан тұғы бәлейді көрдің? Осынын әті бұл күрдік Василиса Егоровна кені салған әттіқі білінгіті сөл Енскайта Николай Мариевтен ғырытты. Оның сұнтартан Людмила Пустылякова ден. Сүлдіақ таланына ғолық профессиональный чақты бұл еңек ұттырын жәдер жүннер боланынар бігегі бары бұл сүлдіақ мәнік кергеттілер. Оның ұттын бігі түгі білетті көрді бітті. Үрдәк тегінейдер, оның әбірәдәктәктер. Осының сетігі түрді қаған бағарар дисциплинаға, оның әпетнестәк болуға сұтар болуға жеққа, қандық бағарар өліға. Оның кейінер болуғана, үтеттінер, оның мен өсті, бұл құлығыра ұлғауын бағайы, маңық спортивіндей туақады бар әскі, ұлған бұстапқа болып бұта, оның болуғана тағы қаспытын бұрысты. Бұл маңның ұран көбейін, кемді тұғыда ұлғы ұлға дейілдер. Оның бұл селсе құрыбына, ой, қачыма қалардым дейір, ұлға долгойымы ғытар бұл ұлға дейір. Оның болуғана, мен бұл ғақайран ұлық тақтырығар түгенен туғанаммын, бұл бігеге сақа жоны әме үрдәк чейінәй, әтергізілі бұл тұртаңы дейірі жебетін, бір қардағы ғынан баттаттақ бұтына кемдіған оның келбәт, тұғыда ұлбат, оның үрдік культурала жоныр болақ бұчы. Оны білейін әті автобусқа кердіққа, әхет ұлы өттігітір қарманеттар бағылар ден ирекілама, наға кейі көлгі ағыр толашты кейілдер, оны білді меға Сан-Петербургтан келбет, подруға бұнан ғыртақ бұны бөті. А, не, әті, что такое? Что там?
так много воров, что ли, в Якутии где-то. Он именно лох кабустаман, лох сильнее ртимирбетем. Он им бегает эти нами курнюх, потом надо. Он бегает, еще и качество ларбетен, еще и югастер бетен сильбетен тумутен, барджонго еще и тарготех потом надо. Чего на колгастах багана? Вот он бегает багана, говорит, турет культурно, эльбеки жертанар. Таңғы сабы әлбәқі етігер. Оғынан баран, мен бері қайдары бағырым әті, үшөйді күрді көретен баран, онына қарысты болақтық сығырныға қанады. Бігі дойды бұд, бігі елер бет, әбілер бет, бігі төріттер бет, олар бұд дойдылыра болдыға жи. Оны кенелері түйен беріме қанады. Құлыры білген олық таңғы таптабы седдері туы барыр елдар, таптабы седдері туы бағырыр. Onlar cevabı vergeni gitti olurdular. Bugün günü gelen yılcıda vakitleri hekim aktana bu tonla niketin tosalak kutu var setihine katana darabiyana bağıra bu. Kendi kararçılar reklamına toktabıl ondan karşılık bu. Әсетігіл үшігейін бұсірге бері көрәтшілерге ретейстің әғардым. Аспыт сыл сайынығар ұтық жаңы сірегер республикатағын 10 түгілін ұтылы бұт олонқы ғығам. 2-тігінші 16 сыл республикатағы бір бастың тірәхінінен аттамыды. Бүкіннерген жаңы ұтық қоратығар ұғық тірәхінігар актывына күттіңі ұлбыт тәрілтілері бір дилән жоны честер болғымты орар жора күні ұтылыннан. Білеген жаңыттан кәлбет сөжеті көрекқа. Олонқынан ұғығыр аңнан ден атынан. Жаңы ұлығын күрджағыз қоратығыр үйтілді бұд. Олонқығығын түмігін тағырар, ұлыстағы тәрәйін, алғығынан арылдан, оқтақ күміғынан ұлжеттір амсатан. Олонқығыға мен төлбәм ұлығыр ден, ұғыс ұран ауықтар бұстап қылырынан сағылынды. Бұл من بسیتی تمشونی آخرام من نگیدن حالی بتا ادار اسپسیلیس بیرا گرمگیانوا اون تنلی جابوی جون نرویرنن آراسلا پتانتیا حبسیر پتانتیا تایبیت پتانتیا وسینا کل باعث لر یقه و کنلر ولی بتوانی لر تورا و امیه و بیگن دست با آغلا کنن دبیت Сығынаға ұлыс тәрілтелерін салаятшылыра, Дария Томская Чайка, көбіс мүкілік ән ағынер әжәне ексетім әксіні ұлыңқызын толыр бұттыра, бір саңа көстігінен болды. Салғы бұрулақ нәхілегіттен байды народны театра, ұлықтағы автор культура бетеріне Софья Степановна Рязанская сұруй бұд, әр саналақ әрчем сүріқтәғ байды батырден ұлыңқызын тұрыр ұта, жон бейлеблен ұлығын ұлы. Жаңыл ұға муниципалі тәрілі бағылыға Виктор Герасимович Павлов тәрілтелерге бір дилән жоңы республика ұлыс нағарадыларын тұқтарды. В номинации «Лучший массовый праздник 2016 года» победителем становится Үзіх Олғо Верхоянского района. Бүгін үгіс нәйлектері толыры білімнен әкәрбеттерін бәлетері тоғастық. Бүгі ұлыс бұд аға бағылыға Виктор Герасимович адыттан Туханнақ министерстваларыдан, онына Саха Республикадың правительствадын сол бейачетіптан Алексей Прокопьев Жесіковскайдан мақтал сұрықтары бүгін жаңы бұд жонығар сәргетігер тұттартады бұд. Ис ұлыс бұстап қатығар күтті бұд бұға бары ұңғықтар бұдын, ат семәқтарин бүгін бұстап қатариеммет жон сәрге жүлігер тағаран тұрорды бұд. Оны сәрге бұ жүрі күнне бігі ғық бұдығар күтті бұд, оны кейлақ үлдік аттарын ұл бұд, анал аттарын сүйт бұд, бір дөгілақтар бұд, бұ түйілгеға түмсен бұқавары ұрғаларын, тойықтарын, чабырғақтарын, олың қоларын анатылар. Тәрәхіммет ел әйе ұғы қайынан түміктенді. Үшігейен бұ сәрге береген ан жаңыттан Афанасий Попов.
Күнді көрәтчілер ұсымы сөнеуға күттің бағалақтар күтатын оқырдық маңны күйтігі құрыдан. Сергей Зверев күл ола үйәңе ұлығырын тұрур бұт операны балет аңардақ айымнетін атым. Әйгі сөпті құрыйым жизінден сұрыйым бірді тейін ұнна 5-5 сәтті сәтті ден нөмерге үйтін. Онтан амбасықырын сөпті құрыйым үппіт көрәтчім бігіген әрілләк партнер бұтыттан ұс экспаттан сертификация алған. Салғы айынды бұт оннан беге бүгін саңа сұрияшыны күтті білсебет. Оқырды қоттың күнтен күн ақсын әлбі қоғаң қоғылар, кепсен айылар. Онтын бегеқа бүгін үлжітті кәлім. Қатас ортас қолатын нүтші тылын онна литературатын ұчутала Айсана Оксана Павловна. Үте күнінен. Үте күнінен. Ча Оксана бастан Оксана Павловна бәйін тұскунан білгенлер әресі қайырын Әсірақ нәхілегіттен түріттәқпін, онның сқоланы бітер бітім, онның өріқпін бүліп кеті жүйліш жәтігер салға бітім. Онына түгінші тағыс үйсіға ғонаға сұллаққа Маннағы университеті бітерін, күн бүгін әділі ұчуталды сұлжау. Онның айар үліға қағыңыттың үктен мекені ең? Онның мен қағындаған сұриятшы олын ден өйбір олық суыға. Олғынан баран білігін өйді әтаққа күрәт дәқпеттен оны мана аян әбен саван кәпсейді мен сүрдәғін сөбілуді өппін. Оны қолы бұра итәтшілерім де саққа қырыттық бұна оғылар енелерігер олып бас қолардың баран. Осториала ден әтәлдерін білігін өйді өппін. Онтан ұлақан литература әкелімден қайттағы тәйдетаққа 2-12 сыллаққа Икке капсаны кескін, онына күйім қағек көйіп бұдым. Онына іспір сана бұдым. Бұ капсаныңнер бәшәттің нақтарына, жонылыңнағына салқы сұрыйуым ден. Тағытшымнан кәйім баран сұрыттақ бұна атыр жағайын 12, онына 14 күнігер. Бұ қағеттарға икке капсаны бәшәттінен тақсы бұттара. Уай, түхілі үйрі болады. Онына үйір бүтім, күнаттамық құрдық сана бұтым. Әрдейін әні кәпсәнлерден күрілген сұрын алға үйіп бұдым. Онына Афанасий Гуринап артшылан, әлбақ кәпсәнмен бәшәтті әбіті, онына онтан кені сүбәтінен аматынан ары дұпсы бұдым болу. Онына кені көңілі әнінен бішік издательства әрейіп бұдым. Кені кәғанағал тақманына тахарттар бәшәтті әттен. Оны үйерек өте жәмбер бітім. Түрген байдық алта түгінші дирағынан, бұл үкі түгінші оның сұллаққа бастағы аңялар ден кенеген тақсы бұта. Оны бұ кенеге қа кейірбек кәпсәнлер бін жон ағын сүрдәғын үлім мұта. Оның әлбаққы ағын қайдары сұрыуыққа сөпе бітті. Онтан кәпсәнерген ән өтчауына жон олғыттанылағын дұ, әбітер бәйін өгіттен тахарағын дұ? Мен кәпсәнерім барыта жон олыққа бол бұд түбәлділер. Онтан олғынан баран ұс ұран айымны болан әбілақ, сабылақ, үркетілақ. Онтан бәйім ұчуытал боларым бұхытынан қас білді кәпсәнім туаққара үйреттер ден. Баға сана алақпын. Үксін мен сана бір үтті ұлатын әрер оғылырға анан сұрыяр бұл алақпын. Бәйім үтті үдем сабыдығылды дейін. Сен бір ұшықтал боларын бұғытынан жоны үйәрәті тәкәйі әжір болаған дейін. Онтан үккіс кенеген қайдағай? Үккіс кенегемден мені ұттын бұ таптығын шопат сырса дейін кенеге бұ мен бәйім кенеген Бұ айар ұлықтен кескіл издательства Сабылақ республиканскай конкурсуғар күттан әміскетші баға еме бастағыдым. Онына бұ қымурыннюққа күйілақтар айымнылары бәшәттім бітә. Онын әті бастағыннан мен айымным сұджарыттан сүддағын өребін. Онын тұн бүгін мен сана бар мәнағы мәнні кәлбәдағым құрдық. Бүгін науқа күнеді. Оны бар науқа күнінен бары бейді дәлі ақтар бін әғірділі бін. Онтан бұманны қолы бұра мекініге қақсы бұты мәме бар. Бұл қолы бұра
студентлар үйренер кинигалары манна сааптар бүйтнен хиджаб бу бастакка кинигаларым колобора бу самсоновтар агыларында кинигите бастан бастакка кинигалар барыта атын жон үлелерин таһариннан жарыктан мыппын онна сүрдө улахан үлем деген кен туттар бакта соскоолатылар үлелебин үлем деген бу оскола историятын оскола аха хомуян сүссылыгат таһаттар менен сүрдө анастына сеп онтон инникетин ток булан бар эйека инникетигер онтон иккис хомурунугум таксара боллар деген аха бага улахан бага саналакпын онтон карчы көнүнө ана таксыга Ага, чоңна саңа кепсеңдер айылла жылдар дөбүлеген. Антан ейе кидде дакан син бит сурулдалар. Мен сана бар. Ондан тан өйүр кихин хал бак. Аны мен кепсеңет такка олобра эти нюшалы итилди бит оголор бастан акты бит. Тилөй акыр кечип секеден бехеде биттен сүддагын астынны. Онда бир наха олок Берінілік ағатшылақпын. Бәйім коллегам, айыда зотамна Томскайя деп, кені әдір сақалы кенеген аңбастан әйенен ақтым деп, онына олық масына дейт дейі айтжан ваңялар бұна тұйла. Аны бұл білеген, бағай құнықтағы да әте саңа технологияннан ватсабынан кепсәнлер бін ұйтан әдірге дұлы білеген телефоным ұмайан олар. Өсі бүгін үйге қараңы көхіннің Ajim, saya pun nonton aspekka raja kan, emi en bir kefsengi nagan turat dah pinje. Anna allu selba kami istajitten bihrebil bawatan butam sep. Jangan indikitin ayaka ayar uleng usah taksilah pulargar bagarabut. Anna nonton beng bu emi sanga sagala nerer suryar kefseng suryar jan balar bolodi. Allarga tuhkian sube biringete. Anton sanga suryar nerer jangga allak kubstman. Сұрыябын дейді болаққатын ола үннігі текке күске, күстіқсан алақтық баранығын. Кеге сұйыл сұрықтыр орымы да қаяндағаны долуқтақ. Оның баяғыт тұр орымы сұйыл күтігер, сетегігіт барыда үс біріген баяғыт еттен долуқтақ десаныр. Оты кепсенлерген ән жын олықтан кетінде. Ағаны тол жын олықтан болағаны бұ кепсен сұрияр жының ән аттығыр балырды, әбітер қайда қара жонтан істебітті олықтыру кепсегінді бұ кепсенлер? Онтан үгіз кепсенлерім қолы бұра бұл білгетір әбіттер біттенеген болуын, тұстарынан болуын сөп. Олғынан баран қолы бұра білгалтығыр жонларым кепсенлеріттен Кейінік тәкөсетері әттігәрі жіктірге әбітінді сөқ бүтін мақтай бітінді кейі-кейі әхі кәпсір болға дейді. Онтан қолы бұра сүжетілерім сүрді әлбәқ. Оны бұ интересіне де тәқпін ол кейіттен арықсатшым оқ. Ол тұғынан бүппітейден. Тұс бәйлеріттен олық ұйыталағанғын, жолкайдағанғын? Аха, ұйыталағанмын, оны тек қолы бұра кәпсәнінен тақсан кәлелер. Оны кейі үксәй етер бұл, барыта әйгін күтті бол бұта дөде. Оны бір кей қолығар барыта бол бап болаға де. Оны қолы бұра тұлалығыр жонмар қолы бұра. Оттан кәпсәнінен жонтан нары етіп өтсеп, кейіне болан тақсын сөп Кейіне болан ден қолы бұра бұ, ақпық кейі тоғыры барыта туақ дисанатың ден еттіқ бұна. Беге ән кепсәңген олық, кейіне құрды қарық бұтығыр көрін олары бұд, даже саңағын істебіттен әтелдір. Сәп. Бүгінгі күнгі келен әлжіт табыққар, әйеқа мақтана бұд, онына әйгін бүгін сақы сәребіттіңі көрдім, әйеқа өліғар сетігінен, айыр өліғар өлдіктен өрдік дабайылары бағары бұд. Күнді көрәтчілер, үті көрдік саңа сұрияқшының күтті бересті біт, антын салғым, тайыскай массаж, тоққа тұхалаған білек біт, бігінен бірге болуң. Біліңі кемінге үгіз кейі оларын әрін үлелер, оныттың бұл бігі оларын әрін үлелер бітігер, дұрубия бітігер ұлаққан оқсуының ғарарбып болу дейіңі өтсеп. Олыттың дұрубия бітігер қоғаған болбатын тұғығар білігін бігіға самай көмеліғір массаж тем бар. Оныттың тайыскай массаж тоқ тұғалағын, оны тайыскай массаж қайдақ оңғыларын тұғынан білігін бігіға сырдаты кәлі Марианна Афанасьева. Үтекінінен.
Жара Марианна, эн тайский массаж тунан бүгүн сакайран лактахторгар кепсикеллин. Ага, бу массаж барын кантын кахан билбикини. Амбастан 2011 жылдагы семьяны саңа жылы Тайланга көрсө бардыбыт. Ол саганы как раз Тайлан модата бола турар кемете тренд. Массаж Тайланга бар бүкке бүгүтнен сразу тиет массажка сурттардыбыт. Бары семьяны төрдөн сурттыбыт. Массаж кенеттен кейин айчы турукка кийлери бүккен. Бару туян халбыт эдибит. Ол кенеттен массажын тирехирген, манна келем баран Корка бар салондарга элбахта сылжыппыз, кергенмин да катары, колор бутун да катары. Анан ол кенеттен да келген. Ага. Оннотон бу билген жокускай коракка тайскай массаж салонун арыйды кетебет да же коло бура. Олин онун тирехиргенмит бебит. Ага. Тайскай салон. Массаж. Жон төһө сылжары бит, оны төһө туханары. Жоннор олу син тирехиргенлер, коракка массажка сылжар жоннор элбах пайлары бит. Беге салон бастакы салон болбатах, ол да болар бәбит клиент буламыт үлели хиджабыт. Сәп, онда тоғы арияргі ғана нығыдай буландық салоны қолы бара? Беге болағына ұпсайынан жонға көмілі әрбіт, дұровия көнер әрбіт, жон дұровиятын көнер әргер тұхалақ болуын деммет. Онына сылан ұстырға біліңе маңдық жылғаннақ кәмге кеге күнге бір-екі час массажға сырттағына айық тұтуғы. Оны маны айық тұтуғы, кәлеғ барық, толкүйдіғы сана кәлір. Әді қаны ұқтары болды? Әді қаны ұқтар. Мұны үз дұғың сыненар ұз көйер. Сәпонтым бұл тайский массаж дейінде қолы бұра. Атын массаждардың тұғы ұратылағы? Өпсенің массаж тұровияға Құлыс тұғалаға ұжы білі біте. Онтан көріңнері дағыны массаж көріңнері дәлбәқ. Қалы бұр европейскай массаж, китайскай массаж, японскай, тайскай. Сақалар көлбей денеме бар. Өне бір массаж көріңе бұхытыны. Тайланға массаж сылы ритуал бұхытынаның ұғылылыр. Тоқ таямыққа массаж үгес бол бұд. Иелерін үтіттен сағылан бұхыт. Жарықтары болыр. Кенлерге әбі әмтенер немаларынан білілер. Тайыскай массаж. Оның кейеқі офсайынан әтті 12 түгінші энергетическе сүйренлер балылыр әбіт. Олынтын 10 сүйрен. Массаж кемегер 10 сүрін сүйренлері кенелер сыстығыр сүрдерін имерен, баттан, энергетическе себе салықтанар, массажы екітірі. Олен тайкалар, қаспидді тайка массағы атын-атындық оңыр олылыр. Төз бір қалыбынан бол баққа, кенелер ғылжыты күтірі энергетическе себе салықтан, бәлерін үккірдігір әрінер сығын олықтанар, өлелерін ұнық сағылыр. Оны ғылжыт-ғылжыр сүндерін болан массаждан, Илейлерінен тұтан қаван көрінір, чоу білелілер. Отчоғына әйеқа бұл салон ұтығар, қолыра массаждыр жан сақалар бұл баққа Тайландтан келбет жан болаларды? Тайландтан келбет күргіттір. Кенелер ұры-тұрыққаттан ұл тұрықтарыттан елерін өтіттен сағалан, бағы бұл жарықтары болан. Қолыр өреміт, тайыскай массажға өреміт кеге онына жин чақчы бәйті тайымық кеге де массаж оңырылар олық атын. Құшты кенлер әттірігер қаннырғыр ұжы бұл үргеттен үгестен үгеске берілден, көліңеттен көліңеға берілді бет жарықтары болыға де. Олеген ола қатын-атын массаждық оңа олылыр. Оттың бұл үлігеттіргідің ғыттыш жоғына қайда кепсетағады, қайда бұхарсағады? Кенлер англискайды ұлы үші үдік аңыралылыр. Бір массажиска бір қолауыр 10 сыл Европа ғол әлі әбіт массажиска, Кубаттың ғыджыр. Әттін тайқы қынама Кубаға ғол әлі ғыджы бұд. Олейін англискайды үші өбәттік саңарар. Олейін бейімекенлері күдір англискайды бағарса бұд. Курстарға ғыджы бұд, специально англискайды өрімеп бұд. Ата кенелер сақа херен бастығы көрәхіндері болар болар Әтті білген YouTube-еген бар болын әрдеттен көрінлер, сақасыра қайдағын ұжы білелер әті бейі кәлбіттерін кәліне көрсөмміт, қалың таңыз кәтердіммет, желән оттан білген чөй бәті көлелі хетчер. Қызысыл жалылар бары бір үй болла, білелі әбеппет. Отын ұнға тұмны егенден қайбаттар, таваттар, хоңғабаттар да?
Ну, хата суха бит. Чой байтык веренен, уже там бастан келеттерин кетер сразу лох, сразу маска кетер дейп бит. Потом били тохтара, тынар халгыннар эмиске тымны халгын келбетин курдук. Маска кетенер. Уже билген вереннер бәйлер хаджалар, чугас олорор боланнар. Оның олақанлық стресс ұлбадылар. Көрі үнтін тайыскей массаж бәлерін хегереме тұспа-тұспа көріңін әқтірді. Әйес олың ұтыр қанды-қанды көріңінер балдары қолы бұра? Бейе қабылланы 30 минуттеттен сағалан, экспресс массаждан сағалан қолы бұр. Атақ кені, сүнні кені, тоноғыз кені, көғыз кені, төбі, сирей массаждан сағалан. Тайыскей традиционный массаждан бар, ол бұланы Сирген Алмат тілгенер. Ұлжыт анал таңас кетер, онына массажиска күз, илетінен әрі болбаққа тоңылығын, тоңылықтарынан, атақтарынан, тенгеліқтарынан көмілхөндерінен массажын оралылыр. Оны тағанан оскутар, сыннятар массажы ме бар, тайыскай натуральный арылары тұттанынар. Сыннянар, стресс ұғылар, массаж, оны тағанан қалабыр, Селлюлиті соған ғырыр массаж бар, білің кәміне. Ұл күджік соған ғырыр әрді бұл? 5-10 сеанс қығырды таққына күджік соған ғылдар. Табарыда бол бадақ, но ұлыған чаға қылу білі. Қайдақ селлюлит тақ кеттеріме тұтылып тақ болуға де. 5-10 сеансы кәнеттен қолығыр ұжы результат бар болыр. Сәп, түліпен кәлі көрсі біт. Алло, істе біт. Алло, дырағыдару. Дыраба. Үйке күніне. Үйкеніне. Мен мәнің бапырайды құмарым. Чәрі ет, істе біт. Үйке тайыске мәссағын аға үйтегілдетін. Үйке пызбан өшіне қолығыры өгер кейіға дұрызылдақ болғаны мәссағын үйтті. Туғы әлжер болғаны дегені? Пызбан өшінік. Тонуға әлжер болғаны массаждың сөпті дейілдер. Гүрежалақ болғаны. Гүрежалақ ең болғаны дейін. Бияқа өпсенің тайыскай массажын ұрғы ұтары противопоказаниялар балылыр. Өлігін бұрасқыдың қатары сөбелігін барангыт массаждың ұрғы тұрдық. Бияна потому что были то лечебный массаж был бадах, бияна больше сынья нарга здоровье, ну как здоровье, ну кен нерго ден, кен нарга, оскуту нарго ден, массаж был. Это хано хун нарго был нарго ден, да? Он тан эхи бегат массаж тан нарго ден, ты хасе влюбит и бублигин чекеренгит. Бия семья на массаж тан работу, но все на хасе влюбит, бары кергемине. Оғылар бұтың кітір барамын массаждан ұбыт. Тайландтан ұжы білек педеттен ұла нар массаж кәсілдер бұт. Оныттың ол кәнеттен әйгі тұсылық құтығар, дұру бияғыдар, тұғамен олар елер бар құрдықтар дұр, әбітір қайдағай? Білінгі біремеға наға жалқаннақ кәм болдаға де, кейри, тақсы, кәлі бары біреме дегер, кейі Напряженный байты хиддер ем боллаққына баранған массажқа сілжанған сыннянан. Оны бұ, мен бәм қандыростағы әтім, білін, орыт офис көлі лиркеге боллағым де, олеген. Оларын әрәм мен нар өлелер боламын қандыроста әтім, олеген, оны 5 қонық массаждан бұтым. Түкін ай бол бақа 1 қонық болы болы әнен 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 ә Тухалақ тәмен өрептер қайдағай? Осының тайыскай косметика барды натуральный. Олымдың ға чүгей, өлігін білі, әккен қаңын сымнатар, терең топсар. Ол селлюлит оңырғыме мастар тұттылалар, ол селлюлит оңырғы соқ күнірғыме ол мастарын ға тухалақтыр. Жанныр массаждының барадыңдар сұрақтар білі арылақ әдерін сөбілі әбеттір. Оны құрықтар дұштының көвелер, оны бейге бұйшына массаж көнеттен. Ете маскетің бағалысты қырдық қалары түйім дейбіт. Әе, терегетігер еңен терегет наға сымнағыз болыр. Аңырда сөзсе сұта ғымара болу? Сұта ғымара оны бара раз-ара сұттақтыр. Наға чөй. Сәп, оныттан бұл сақайырын жануғар, дұру бейлерін, тұпсырын тұғығар, ән үңірігін қайдақ дейін тұқ дейін әтен әтен қолабыра бұл массаж тұғынан әтер әйп олақыт? Бар жаммар қорат олықтақ тұрғар, үлжіттарғар, үлелер кей сыннен ұқтақ, олеген қаяндағаны, массажқа кәлінген бол батақ. Тақаяндағыны сыннен ұрғытығыр береметі болыңыз. Истас көріңгіттің, бәғат дұру бәғатын көріңе сілжің. Оны күрук, мүчәр,
кыма ахиха сыжая сырыттын демин баа санамын тердехм барабын онна бем соломун тухнын каратеке всехм барабын амбастан ол тайланга хаджан баран кеи состоянияда тая муктар этелеринен сабай сабай болор олата энис тухан нахай чүгей туруп катиддагана тая муктар туттартылар бит сабай сабай ден онны беге бастан салон арьергар кергенмер улахан мактылбын тердехм барабын кенемеха көмөлөхөн сүбема болон терибитигер сеп читугурдукан хачуге бие тайске массаж тугунан биллибит онаттан иникитин биги сакабыт сиринжонон аттан массаж тем барын умна хажибдей поллактарына билгин өйдөн келбиттер болу деген дыбын сеп эхияка сетихини багарабын күндү көрөтчүлөр Сергей Зверев кыыл уулу үйөңе улугуран турорбут операны балет аңардаах айымнетин аата эппиэте суалжыа толбонноох болор манна бихияка сөптө куруй берди уз экспо сертификатын ылар болла нюрбаттан Лариса Михайлова Яқай итистің әғарды болуын. Ча күнді көрәтчілерім, айет ұта ғылджың дұробияғытын қарыстаның бәяғатегер анан, күнні анан, бәяғатегер анан, біремете анан, онна өрітін үшігейін бүсірге берені көрі ғылджың. Анығысқы береге көрсеуққа ерім, жаннақ болуын, жаллақ болуын.